Halleluiah. Amen. Lungdam a ngei maw taw? Aw, Topa in ah thupha hong pia in maw taw tuni. Thangkhat zong Pasian min phat maw taw. Nuam a ngei, Topa in ah ei pawlpi mi a kuamah ciat a pai thei teng, a hi thei teng, biakbuk siangthote nuamtak hong zuansak thei kik in, ama min hong phatsak thei kik ahih manin a thakin Topa tungah lungdam hang. Amen. Tuni in ah i biak i Pasian, eite i Topa Pasian, nungkal a i gen ahi maw taw. Eite i Topa i Pasian, i biak Pasian, tua Jesu, zan ni tuni a tawm tawh kikhel ngei lo tua i Topa pahtawi khawm in khatvei i lungsim khempeuh hong khia in, amah kiangah khatvei ki-apna, i lungsim bek hi lo in ah, i lungsim, i kha, i nuntakna, i pumpi, i hihna khempeuh kipia khia ding hi hang. Amen. Praise the Lord. Amen. Pasian i phahna sungah Pasian i deih pen bang, i lungsim bek hi lo ahi ve. Maw? Pasian i deih pen i lungsim bek hi lo. I kha, i nuntakna, i hihna khempeuh Topa na deih ahi ve. Praise the Lord. Amen. Tua in Pasian ahi ve. I hihna khempeuh khatvei Topa kiang sungkhia ding. I lungsim, i kha, i nuntakna, i pumpi, i hihna khempeuh maw taw. Amen. Late sung khawng bang ci ei ta, ka kha aw Topa phat in ci maw taw. I lungsim, i kha tawh Topa phat ding. I hihna khempeuh Topa ahi ve. Praise the Lord. Amen. Khatvei tua i Topa i, eite i Topa i Pasian tua Jesu pahtawi khawm in, tua khempeuh, hihna khempeuh Topa kiang khatvei ki-apna nei khawm dih ni. Halleluiah, halleluiah, praise the Lord. Topa, lungdam ngei. Tuni in, tuni in nangmah phat dingah kilawm a nungta tawntung Topa. Van le leina khempeuhte a piangsak a bawl a nei Topa, nangmah kong pahtawi uh hi. Tuni in ka lungsim, ka kha, ka nuntakna, ka pumpi, ka hihna khempeuh, ka pil ka siamna, ka hatna khempeuh tawh Topa, na min kong pahtawi uh, nangmah kong zong uh hi. Na thunungta na kammalte Topa, oh, kote ding Topa, kilamthakna, khantohna nangmah sung zung tuk na sak in. Tuni nangmah min tawh kihanthawn in ka kikup ding thute sungah keimah, aw Topa, thapia ding a gen ding na kammalte, aw ka muk ka kamte hong zang inla Topa, nangman hong makaih in. A za ngai mite ding kikhelna, khanlawhna nangmah sungah kilamthakna, zungthuk khakna neihna hong sak in ci-in, hunte sungah nangmah Kha Siangtho in hong ompih in hong makaih ding uh tin, Jesu Khrist na min thu ngenin hun le vai khempeuhte na khut sungah kong ki-ap hi. Amen. Tua i Topa Jesu pahtawi khawm in khutte beng ziahziah ni. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Topa in minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Lungdam hang, nungkal in ah, Topa, eite Topa Pasian pen tua Jesu Khrist ahi cih i gen khin hi. Pasian khat bek om a, Topa khat bek om ahi. Upna khat bek, tuiphumna khat bek i cih mah bangah, tuni in ah Pasian i cih pen vantung, leitung na khempeuh a kimu thei, a kimu thei lo ahi zongin a bawl Pasian khat bek ahi ve. Pasian i cih pen a kibawl hi lo. Pasian i cih pen amah pen mong nei lo. A tawntung ahi ve, Pasian i cih. Tawntung pen khat bek om ahi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua Pasian i cih, tua i Pasian, leitung a pasian tampi om ci hi. Tuate pasian taktak hi lo hi. Singtum suangtumte, milimte, mite in pasian in bia in pahtawi in um uh hi. Tuni eite uh Pasian ahih leh hih muh theih van le leite, nate a bawl a piangsakpa, na khempeuhte om ma a, om hen, hi hen, piang hen ci a thu a pia piangsakpa i Pasian, eite Topa i Pasian, Amen. Tua Jesu Khrist ahi. Praise the Lord. Praise the Lord. Pasian in a kipat cilin bang ci? Adam na bawl. Pasian in a kipat cilin amah na om. Tua Pasian in tuni in a ute naute, mihingte tawh thuciamna bawl hi. Pasian a masa penpen thuciamna, thupiakna kua tungah bawl? Adam tungah. Mi masa penpen a bawl Adam tungah bang thu pia? Singgah ne ken, na nek ni na si ding ci. A nihna Pasian kua tawh thuciamna bawl? Noah tenkuan tawh, Noah tawh thuciamna bawl. Tua thuciamna in bang? Na suan tua kipanin leitung ka susia ngei kei ding hi. Ka kiciamna in khang tawntung kip dinga, tua in bangci, vanah sakhi tuihum maw taw na mu ding hi ci hi ve. Tua pen Pasian in a tawntung a kiciamna mihingte tawh bawl ahi ve. Praise the Lord. Amen. Pasian in mihingte tawh thuciamna a khang a khangin bawl ahi ve. Tuni tua i Pasian kua? Zan ni tuni a kikhel ngei lo, a nungta tawntung eite i Pasian tua Jesu Khrist ahi hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua thuciam a bawlpa i Pasian tua Topa Jesu ahi hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua manin tuni-in ah i thubulphuh in bang? Pasian in a khang a khangin mite tungah thuciamna bawl a, tuni-in ah nang le kei tawh zong thuciamna bawl hi hang. Praise the Lord. Pasian in thuciam lui-ah a khang a khangin thuciam lui-ah thuciamna bawl a, mihing leitung mite tawh thuciamna na bawl a, a diakdiakin Israel minamte tawh Abraham khang panin thuciamna bawl a, tu-in ahih leh thuciamna mi khempeuh tungah hong bawl hi. Nang le kei zong tawh thuciamna bawl hi. Tua manin thuciam lui sungah Pasian in thuciamna a bawl, tua gen Adam tung panin, Noah tung panin thuciam bawl. Tun Abraham khang tawh thuciamna a bawlna, thuciam lui le thuciam thak sutkhawm ding hang a, thuciam lui sungah Pasian in a diakin Abraham tawh thuciamna khang tawntungah kip dinga a bawl, tua thuciamna i pai, i kikumkhawm nuam hi. Tua ahih manin thuciamna tawh kisai tuni a kipanin Nipi ni simin ah en to dinga i zawh tantan kal bangzah hiam khat zong, kal khat, kal nih, kal thum zong sawt thei a, thuciamna Pasian in kuate tungtawn kua tawh bawl a, bangci bangin thuciam bawl hiam cih tuni-in ah kikumkhawm in i paito dinga, tuni-in ah Abraham le Pasian in thuciamna a bawlna enkhawm ding a, Pasian in a khang a khangah thuciamna a bawlna i kikumkhawm ding hi. Praise the Lord. A telsiam Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia hen. Amen. I Lai Siangtho bute la kim ciatin tuni-in a kikumkhawm ding a. Praise the Lord. Amen. Pasian in a masa in ah, den a i gen mah bangin, Pasian i cih pen leitungah kuaman thei lo, kuaman a theih ma-in ah amah na om khin ahi ve. Mite na theihna dingin Pasian in amah kua tungah na kitheisak? Adam tungah na kitheisak. Adam tungah a kithei khit takteh, Adam in Pasian thupiak a man loh takteh, leitung mawhna hong paito in, mite sia in, leitung kisia in, Pasian in leitung hong sawp a, mite that in, tua lai munah Pasian maipha a ngah. Pasian in midik a a na ciapteh midik Noah bek na om hi. Noah tenkuan Pasian leitung a sawp laitakin, Noah tenkuan Pasian maipha mu ahih manin, Noah te innkuan, Noah tawh Pasian thuciamna na bawl a, tua thuciamna in tua kipan leitung mi khempeuh tui tawh ahi zong ka sawp nawn kei ding hi ci kiciamna bawl in, tua kiciamna den a i gen ahi. Sakhi tuihup maw taw, satuai tung dawng a ci zong om maw? Tua vanah na muh simun mihingte tawh ka kiciamna, leitung cikmah in ka sawp nawn kei ding hi, ka hehna tawh tui tawh ka sawp nawn kei ding, kiciamna a kip dia bawl ahi hi. Tun leitungah mi hong pung hong khang in ah, bangci, Babel tausang mite hong lamin maw taw, mite pau nam khat bek leitung kipau in, Pasian kidon nawn loin, Pasian zong kidong nawn loin, amaute in a lungsim sungah bangci, eite in tausang lam ni, van a ban ding ci. Pasian tungah kiletsakna, Pasian demnopna ahi zongin mawhna hong tun tak ciang, leuleu tak ciangin Pasian in mite kampau kithehthangsakin khat le khat pau kitel nawn, leitungah mi tuamtuam, pau dam tuamtuam kithehthang kizelin, tua panin ah Pasian taktak kua hiam cih zong kitel nawn lo kawmkal panin a nungta tawntung, a tawntunga om hi Pasian in Abraham na samkhia hi. Praise the Lord. Amen. Abraham bangci bangin Pasian na samkhia? Piancil a lian 12 a neu 1 pan en suk lehang, a neu 1 pan 7na sungah leitungah mite sia in Pasian kithudon nawn, kithei nawn om laitakin milim suangtum Pasian ahi lo, singtum suangtumte, Pasian bawlsa nate bia in, Pasian thei loin, um loin a om laitakin Pasian in Abraham na sam ahi ve. Abraham na zong a pu a pate zong milim bia ahi ve Abraham. Ahi zong tua lak panin Pasian in Abraham na samkhia hi. Piancil a lian 12 neu 1, 7na sung bang ci? Tu-in Topa in Abraham, Abram ci ve, amah pen a min pen Abraham kici nai lo. A min taktak pen Abram ahi hi. Abram kiangah na gam le na beh le na pa inn panin nang kong lah ding gamah pai in. Thupha ngah dingin minam lian khatin nang kong bawl hi. Amen. Nang hong bawlin thupha hong pia in, na min kong liansak ding a, Amen. Nang in thupha na hi ding hi. Amen. Pasian in bangci lai munah milim bia innkuan sung panin Pasian ahi lo, leitung mite bawl milimte nate biakna panin a khangkhia inn panin Abraham Pasian hong samkhia hi. Tua sapkhiatna bang kammal i mu a hiam cih leh, na gam le na beh le na pa inn panin nang kong lah ding gam panin gamah pai in ci ngiat hi. Thupha ngah ding minam lian khatin nang kong bawl dingin, nang hong bawl in, thupha hong pia in, na min kong liansak ding a, nang in thupha na hi ding hi ci. Nang thupha hong piate thupha ka pia ding a, nang hong samsia mi ka samsia ding hi. Nang tungtawnin leitung in, leitung innkuan khempeuh in thupha ngah ding uh hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Pasian in Abraham a sapkhiatna hi ve. Pasian in amah bang hang Abraham na samkhia? Hih lai munah bang hang Pasian in amah Abraham na samkhia sese a, bang hang Pasian in amah tawh kiciamna Abraham tawh na bawl sawm, na bawl? A dang tawh bang hang bawl lo? Dena cih mah bangah leitungah mite in Pasian taktak thei lo, Pasian ci-in singtum suangtumte bia Pasian taktak sa uh. Ahi zongin Abraham tak, Abraham in hih Pasian sapna um ahi ve. Pasian taktak ahihna um ahih manin Pasian aw za in, Pasian bang kamciam piah, paikhia in. Na inn pan, na pa inn pan paikhia in, thupha kong pia ding, minam lian kong bawl ding, na min kong thangsak ding hi ci, min lian kong pia ding, bawl ding ci. Praise the Lord. Amen. Neu 4na bang ci? Tua ahih ciangin Topa gensa bangin Abram pai-in Lot in zong amah zui hi. Haran panin a paikhiat in Abram kum 75 pha hi. Abram in ama zi Sarai, Sarai cih pen a min taktak ahi ve. Ahi zong Pasian a min bang a khel, Sarah a khel ahi ve. Ahi zong Sarai a sanggampa tapa Lot, amau kaihkhopsa neihsa khempeuh le Haran amau neih mi khempeuh sam a, Kanaan gamah pai dingin amaute dingkhia uh hi. Amaute Kanaan gamah tun uh ciangin Abram in tua gam nawkin Shechem mun Moreh tawsaw phung tung hi. Tua hunin tua gamah Kanaan mite teng lai hi. Tua ciangin Abram tungah Topa kilang a, na suan le na khakte tungah hih leitang ka pia ding hi, ci hi. Tua ahih ciangin amah in ama tunga kilang Topa ading biakna tau khat bawl hi. Praise the Lord. Amen. Tuni-in ah hih lai munah bang i mu a hia leh, Abraham in a taktakah Pasian in a sapkhiat laitakin koi-ah pai ding zong thei lo ci ahi ve. Koi lam manawh ding zong thei lo. Ahi zongin aman bang ci, Pasian aw za, Pasian thu ngai, Pasian um ahih manin, a nungta Pasian taktak tel ahih manin, um ngam muang ngamin, a theih lohna gamah a nu a pa innkuan a biakphung nusia ngamin kalsuan khia hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua in upna ahi hi. Pasian in tua bangin a sapkhiatna tungtang, tungtawnin Abraham a paikhiat mah bangin thuciamna bawl. Tua thuciamna bang, a paina Kanaan gamte ah aman suan le khak nei nai lo. Ahi zong hih mun le mual gamte na suan na khak ka pia ding hi ci kam kha pai. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Topa'n telsiam mimal kim khat ciat thupha hong pia hen. Amen. Tua panin bang ci? Piancil 15. Piancil 15 neu 1 panin suk lai ni ei. Abraham tungah kamciamna den a hi. Minam liana bawl ding, na min liansak ding, hih mun le gamte na suan na khakte kong pia ding ci. Ahi hang Abraham pen kum tam, kum 75 bang pha khin ta. Hunte hong pai toto, hun hong sawp toto, Pasian in a kamciam nate piang nai lo, tangtung nai lo ahi ve. Ahi zong hih lai munah Piancil 15, a neu 1, 21na sung en lehang, hih thute khit ciangin mang sungah Topa thu Abraham tungah hong tung a, Abraham aw, lau kei in, keimah in nangma lum ka hi hi. Na thaman lian mahmah ding hi, ci hi. Hih lai munah Pasian in ama kamciamna, thuciamna khatvei Abraham tawh kipsak pha ahi ve. A mang sungah Abraham mangah kilang ahi ve maw taw. A vision ah Pasian bang ci Abraham tungah, kei pen nangma lum ka hi hi. Na thaman lian mahmah ding hi ci. Ahi hangin Abraham in, Topa Pasian aw, bang hong pia ding na hi hiam? Ta nei loin ka om lai hi. Ka inn a luah ding pa in Damascus mi Elijah ahi hi. Ta nong pia kei a, ka inn sunga a suak sila in keima gam luah hi ding hi, ci hi. En in, ama tungah Topa thu hong tung a, hih mipa in nangma gam luah pa hi lo ding hi. Nangma tapa mahmah na gam luah pa hi ding hi, ci hi. Amah in a pualamah paipih a, vantung lam en in, aksite sim in, na sim zo hiam, ci hi. Tua ciangin amah in, na suan le khakte tua mah bang ding hi, ci hi. Amah in, Topa um hi. Tua ahih manin ahi ding bangin Abraham gamta hi. Topa in gamta hi ci-in Topa in ciamteh hi. Hih lai munah a neu 6na bang ci ta. Piancil lian 15 neu 6na Topa in bang ci. Amah in Topa um ci ve. Abraham in a nu a pa inn panin a samkhia pa Pasian um in, amah in tapa nei lo napi in a upna kiam hi tuan lo. Ahi zongin hunte sawt tohtohte Pasian in, Pasian kiang Abraham in, ken ta la nei lo, ka sila pa in ka gam luah ding hi. Ta lah nong pia kei hi ci. Ai Pasian in aman luah lo, nang sung mahmah pana, nang tungtawn pana piang na tapa in luah ding hi ci. Tua cih kammal pen Abraham in bang ci a neu 6na, Topa um. Topa um in tua ahih manin amah bang ci. Abraham gamta hi cin Topa in ciam. Abraham in Pasian thugen, Pasian Topa i cih pen bang? Jehovah ahi ve hi lai munah maw. A gol a ki-at Topa pen um ahih manin amah in bang ci. Midik in sang, ciamteh. Abraham, Abraham, Abraham. Topa a upna hang Pasian in a upna tungtawnin Topa Abraham gamta hi cin ciamteh ahih manin bang ci, midik ah sang ahi ve. Praise the Lord. Amen. Tua ciangin ama kiangah hih leitang na deih, na neihna ding nangma tungah a hong pia ding Khaldia gam Ur khua panin hong paikhiatpih pa in keimah Topa ka hi ci. Khatvei Pasian in amah le amah kigen pha kik ahi ve. Abraham kiangah bang ci, hih na luah ding gam a piakhia ding pa, leitang na neih dingah nangmah tawh hong pia ding pa pen kua ci? Khaldia gam Ur khua pan hong paikhiatpih kua ci? Keimah Topa ci tektek. Topa dang tawh amah omkhawm hi lo hi Topa. Pasian khat bek, tua Topa kici Jehovah. Thuciam Lui sungah ama min ahi ve. Kei tua Topa ka hi ci tektek khatvei Abraham kiangah Kawlte pau le tichia taka amah kigen tel phapha hi ve. Tua manin i Pasian in i kamciampih pa kua hiam ci i tel mahmah ding kisam ahi ve. Abraham kiangah bang ci a neu 7na, Khaldia gam Ur khua panin a hong paikhiatpih pa keimah Topa ka hi ci tektek ahi ve. Amen. Ahi hangin amah in, Topa Pasian aw, keiman tua ka neihna ding bangci theih ding ka hiam ci hi. Amah in kum 3 a pha bawngla khat, kum 3 a pha keelnu khat, kum 3 a pha tuutal khat, vakhu khat le kawl vakhu kanglai, khanglai khat hong paipih in ci hi. Amah in ama kiangah hihte khempeuh paipih a, tuate phel nih suah in, phel khat pen a phel khat tungah koih ciat hi. Ahi hangin vasate phel nih suah lo in, suah lo hi. Sasial ne vasate tua sate tungah hong tuk suk ciangin Abraham in tuate hawlkhia hi. Hih lai munah Abraham in Pasian in a nget mihal biakpiakna dinga sate, mataw, bangte ta, bawngla khat kum 3, kum 3 pha keelnu khat, kum 3 pha tuutal khat, vakhu khat le kawl vakhu khanglai khat ci hi ve. Hihte pen Pasian in ngen hi. Pasian ngetna tungtawn a liante Abraham in bang ci, mihal biakpiakna piak ding tau tungah tenkham in koih ahi ve. Vasate hong lengin tuate ne zel dingin hong paite aman hawlkhia ahi ve, Abraham in. Bang hang? Bangci theih ding hiam Topa nong piak ding dan ci aman theih, a theih nop takte Pasian in a piakzia ding, a piangzia ding laknopna tawh Pasian in tua mihal biakpiakna a thuciamna a kipna dinga, mihal biakpiakna a kibawl cianga, tua hun lai Israel, Middle East hun lai ci ni ei, Middle East lam khawngah Israel-te ngeina ah thuciamna kumpite tawh kibawlte tua banga kibawl ahi ve. Mihal biakpiak gangawhna tawh kipsakna, tua thukham, tua mihal biakpiakna Pasian a san leh den ciangah mei hong kuang ding, Pasian ne tum ding ahi ve. A san le san lo kitheihna ahi ve. Kip maw kip lo tua thuciamna. Pasian in a thuciamna a kipsakna ding, a kamciamna a khona dinga tua amah tawh thuciamna bawlna ding, tua mihal biakpiak a nget tuute, sate, gante Aman meihal biakpiakna tungah koih ahi ve. Hun hong sawp toto, khuang mui toto maw taw. Lai munah bang ci, vasate in tua sate ne nuam gam sansial ne vasate hong len, aman hawlkhia bengkhia zel. 12na bang ci, ni a tum ciangin Abram a ihmut naksuah mahmah a, naksuah mahmah hi. En in, ama tungah a kihtakhuai khuamial sahpi om hi. Abram pen Pasian in nakpi tak ihmut suaksak a, khua phawk lo ci ni. Pasian in tua bang ihmut suakna, hih kammal pen koi ah kizang hiam cih leh Hebrew kammal ah Adam zong Pasian in a nak guh pana Eve a bawl dih laitakin hih bang kammal kizang ci, ihmut suahna maw taw. Suaksak mahmah in Abraham zong tua laitakin a nak guh lakhia ci hi. Tua mah bangin Abraham zong hih lai mun takah Pasian in a ihmut suaksak mahmah maw taw. Tua laitakin ah bang ci, khuamial sahpi om hi ci amah Abraham nuntakna sungah. Tua ciangin Topa in Abraham kiangah a mang ahi ve pen, a vision ah, na suan le khakte amau leitang ahi lo munah tawlkhat omin, tua lai-ah amaute sila hi ding uh a, amaute kum 400 sung kinengniam ding uh, kinemniam ding a, hihna thu a kitel theihna thei in. Ahi hangin na a sepsak uh minam tungah thukhenna ka bawl tungsak ding a, tua khit ciangin neihsa tampi tawh amaute paikhia ding uh hi. Nangma pumpi a ding ahih leh nuamtakin na pate kiang na zuan ding hi. Nang pen khan kicingin hong kivui-in, khang lina ciangin hih lai munah amaute hong paikik ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Amor mite mawhna kicing nai lo hi, ci ahi ve. Nitumin khua a mial khit ciangin, en in, hih sate kikalah meibeel khu le a kuang meivak pai hi. Tua ni-in Topa in Abram tawh thuciamna khat bawl a, na suan le khakte tungah hih leitang Egypt gun panin a lian gunpi ahi Euphrates gun ciang dong Ken mite, Kenaz mite, Kadmon mite, Hit mite, Periz mite, Rephaim mite, Amor mite, Kanaan mite, Girgash mite le Jebus mite leitang ka pia ding, ka pia hi, ci hi. Praise the Lord. Amen. Pasian in tua lai hunah Abram mangah bang kilangsak? Suan le khak nei nai lo. Ahi zong bang ci? Na suan na khakte pen kum 400 sung saltang ding ci. Koi ah kimu tua? Egypt gamah kum 400 saltang ahi ve. Tua pan khang lina ah hih lai mun hong pai kik ding ci. Gen khol ahi ve. Abraham in suan le khak nei nai lo, ta nei nai, ahi zong lakkhol hi. Tua ahih manin Pasian in tua teng a lak khit takteh a meihal biakpiakna a piak pen thakhat thu in meikhu sahpi, meikuangpi van pan hong kian, tua in ne tum ahi ve. A thuciamna kipsakna ahi ve. Pasian in Abraham tawh kamciamna a bawlna a kipsakna ahi ve. Tua pan bang ci, na suan na khakte hih gun piau dongah, Egypt gam dong, hih mite gamte ka pia ding hi ci, kiciamna Pasian a kipsak ahi ve. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Tua man Pasian in hih lai munah ama thuciamna, den a masa amah tawh khatvei kip a bawl nadingah Abraham samkhia, tun khatvei kiciansak kik ahi ve. Ahi zongin tun a tawpna final thuciamna khat bawl lai ve Pasian. Praise the Lord. Amen. Tua final tuni pen ute naute, i hun zong sawt kha thei mah inteh. Abraham tawh Pasian thuciamna ahi hi. Tua thuciamna pen tuni dongah a paisuak thuciamna, nang le ken zong thuciamna i nei hi. Tua ahih manin tuni-in ah A tomin en to zalzal dih Abraham tawh thuciamna Pasian in a bawlna. 17na bang ci, Pasian in tua i simna bang ci, tua sungah Pasian in suan le khak pia taktak dih a piak ding pen suan le paak a neih ma pek a Pasian a piang dingte pen a na lahsa, a na genkholhsa, kipsaksa thuciamna hi ve. Tun tua thuciamna khat vei, a thum veina Pasian in bawl kikkik ahi ve. Kician taktak a bawl phapha ahi ve. Tua lai munah Piancil lian 17 a neu 1na en suk leng, Abraham kum 99 phak ciangin ama tungah Topa kilang a, keimah in vanglian Pasian ka hi hi, hoihtakin gamta inla pau bang kei in. Ute naute, den a i gen mah bang Pasian i cih Pasian dang tawh pa Abraham in kamciam a bawl hi lo ahi ve. Keimah Ur khua pana hong samkhia pa kici pa i Pasian ahi ve. Tua Pasian, eite Pasian, nungkal lai kei, eite Pasian dang to dang nei khang, eite kamciamna i bawl kua? Jesu tawh kamciam bawl hi ve eite zong. Abraham Pasian, i Pasian, eite in amah tawh kamciamna bawl hi ve. Tua Pasian khat bek ahi, leitung mite in a theih loh. Milim suangtumte bia in a om laitakin a samkhia Abraham tawh kamciam bawlpa pen Pasian. Piancil lian 17 neu 1na bang ci? Abraham kum 99 ci hi ve. Abraham a kisapkhia laitakin kum 75 bek hi pan ahi ve. Tun kum tampi pai ahi ve. Abraham a upna kiam ngei lo. Himahleh hih lai hunah Pasian in khatvei kum tampi khit tak ciangin a thuciamna thaksak kik a, sam kik ahi ve. Abraham kiang kilang ahi ve. Bangci bang kilang? Abraham kum 99 phak ciang Pasian tawh kilang kik ahi ve. Topa kilang a, keimah vanglian Pasian ka hi ci. Amen. Praise the Lord. Amen. Pasian i cih pen tuni in a ute naute, a tawntung, a tawntung khat bek a kikhel ngei lo i Pasian. Abraham tawh kamciam bawlpa eite Pasian Jesu bek ahi hi. Amen. Praise the Lord. Pasian mi banga hong piang tua Jesu ahi. Abraham tawh kamciam bawl Pasian mi banga hong piang Jesu ahi. Tua keimah vanglian Pasian. Hih lai munah bang i mu a leh, personal pronoun, Mikang pau le maw, kei cih kua khat genna hi ve. Keimah cih kua khat genna hi ve. Keimah vanglian Pasian ka hi hi ci Pasian Abraham tungah. Hoihtakin gamta inla pau bang kei in. Neu 2na bang ci, kei le nang kikalah ka thuciam ka bawl ding a, nang tampi tak kong phasak ding hi ci. Pasian hi ahi ve thuciam a bawl. Hih lai mun i tel lo, i telkhial lo ding ute naute. Pasian in Abraham tawh kamciam, thuciam a bawl kua? Keimah a kicipa khat bek ahi ve. Keimah Pasian, vanglian Pasian ka hi ci ve. Topa, Topa ci ve. Tua Topa pen kua? Jehovah i ci ahi ve. Thuciam Lui sungah Jesu min pen Jehovah ahi ve. Jehovah pen Jesu min ahi ve. Jesu gumpa honpa cihna ahi ve. Jehovah gumpa honpa cihna ahi ve Jesu min. Tua manin Jehovah kilang a ci ve. Topa a tomin gen ni, Jesu kilang a. Maw, keimah vanglian Pasian ka hi hi ci ve. Topa, keimah vanglian Pasian ka hi ci. Bang ci lai munah? Tua ciang Abraham mai, sorry. Nang le nang kikal, kei le nang kikalah Pasian bang ci, kua tawh bawl? Abraham tawh bawl. Pasian in amah le Abraham bek ahi ve thuciam a bawl. Kuamah koppih palai ci om lo ahi ve. Pasian in kamciam bawl laitakin kua tawh bawl? Amah bek tawh bawl ahi ve. Kei le nang kikalah thuciam ka bawl ding a, nang tampi kong phasak ding hi ci hi. Tua ciangin Abraham mai kunsuk hi. Pasian en ngam lo. Maw taw, lauhuai ve. Tuni-in ah Pasian pen lauhuai, kihtakhuai, zahtakhuai lua hi ve. Johan, nungzui Johan bang Pasian in a it mahmah a angah a kunkun, a kawikawi khat ahi ve. Maw, Jesu in a it mahmah khat ahi ve. Johan bang pen. Hi mah leh Mangmuhna sung bang ci, Jesu a muh takte mah lau lua, a si dek, a si bangin a om hi mai ahi ve. Ahi Jesu mah lau ken kei. Ka si ngei a ka nungta hi ci hi ve. Pasian in maw, ute naute, kihtakhuai, zahtakhuai lua, a mai zong et ngam ding lo zah dong a, a vanglian ahi ve. Tua bangin Pasian in amah tawh kei le nang kikal ciat thuciamna bawl, nang tampi tak kong phasak ding hi ci hi. Tua ciang Abraham in a mai en ngam lo, kunsuk hi. Khuadak ngam lo, kunsuk. Pasian in ama kiangah, en in, nang tungah hih thuciamna kong bawl hi. Nang in minam honpite pa na hi ding hi. Na min in Abram hi nawn lo ding a, Abraham hi ding hi. Bang hang hiam cih leh minam honpite pa in nang kong bawl khin hi. Tun Abraham pen a min kikhel, Abram pan Abraham ah kibawl. Abraham a khiatna in bang minam khempeuhte pa cihna hi ve. Pasian kua tawh bawl? Amah bekin kamciam bawl ahi ve. Koppih bawlpih tungsiah nuaisiah nei lo ahi ve. Pasian in Abraham tawh kamciam bawl a teh amah kia in Abraham tawh a bawl ahi ve. Praise the Lord. A khang a khang a Pasian kamciam bawl toto ahi ve. Hih lai munah bang i mu to lai a le? A min kikhek. A min kikhek khit teh bang ci? Keimah in suan le khak tampi kong neisak ding hi. A neu 6-na, nang sung panin minamte ka piangsak ding a, nang sung panin kumpite hong piangkhia ding hi. Nang le nang khit cianga na suan le khakte tungah Pasian ka hihna ding tung, tawntung thuciamna dingin kei le nang le nang khit cianga na suan le khakte kikalah amau khang tawntungin ka thuciamna ka kipsak hi. A neu 7-na ute naute thupi mahmah hi ve. Praise the Lord. Amen. Simkhawm ding ni ei guai. Bang hang simkhawm nuam ka hiam cih leh thupi ahi hi. Piancil lian 17, a neu 7-na. Simkhawm ding ni, khat, nih, thum. Nang le nang khit cianga na suan le khakte tungah Pasian ka hihna ding tawntung thuciamna dingin kei le nang le nang khit cianga na suan le khakte kikalah amau khang tawntungin ka thuciamna ka kipsak ding hi. Praise the Lord. Amen. Pasian in Abraham tawh bang ci, nang le nang khit ciangin ci ve. Na suan le na khakte tungah Pasian ka hihna ding, tawntung thuciamna dingin kei le nang le nang khit cianga ci ngiat ahi ve. Amen. Praise the Lord. Amen. Pasian in Abraham tawh bang kamciam? Nang le nang khit ciangin na suan le khakte tungah Pasian ka hihna ding cih thuciamna a bawl ahi ve. Abraham a samkhiapa Pasian in bang hang Abraham tawh thuciamna a bawl? Abraham Pasian hi ding. Abraham in nang Pasian kei ka hi ding. Pasian in Abraham tawh bang thuciam bawl? Nang Pasian ka hi ding. Tua khit ciang bang ci, na suan na khakte tung, nang le na suan na khakte, nang khit ciang na suan na khakte tung a tawntungin amaute Pasian ka hi ding hi ci thuciamna a bawl ahi ve. Praise the Lord. Amen. Leitung mite in Pasian kithei lo in Pasian i theihna dingin Pasian a um, a muang, Pasian a na san, Pasian thu a mang a zui Abraham Pasian midik a sanpa tungtawnin Pasian in thuciamna bawlin Abraham Pasian, Isaac Pasian, ci khang a khang a khangin a suan a khak tawh kamciamna bawl a. Hih lai munah bang kamciam bawl? Abraham tungah nang Pasian ka hi ding a, nang bek hi loin na suan na khah nang khit ciang khang tawntung amaute Pasian ka hihna ding thuciam a kibawl a kikipsak ahi. Praise the Lord. Amen. Telsiamte Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia hen. Amen. Tuni ute naute a nungta kamciam a bawl hi. Pasian in zuau ngei lo hi, khem ngei lo hi, khem thei lo, zuau thei lo hi. Tua manin ama thuciam tangtung ding hi. Tua manin ama thuciamna a tangtun ding ama nasem ahi. Praise the Lord. Amen. Tua manin a min kikhelin amah in amah Pasian ahihna ding kiptakin nang Pasian kei ka hi ding hi. Nang bek hi lo, nang na khin ciang na suan khakte tungtawn Pasian a tawntun ka hi ding hi ci kipsakna thukham thuciam bawl. Neu 8na bang ci, nangma tung le nang khit ciang na suan na khakte tung tawlkhat na omna Kanaan leitang khempeuh na neih tawntung dingin kong pia ding hi. Keimah in amaute Pasian ka hi ding hi. Keimah in bang ci ta, Pasian, Jehovah Pasian in amaute Pasian ka hi ding. Keimah personal pronoun, keimah khat kia genna, kei kia khat guak genna, keimah kicipa khat bek ahi ve. Keimah in amaute Pasian ka hi ding hi ci tektek hi Pasian. Pasian pen eite in Pasian dang to dang nei lo hi ve. I Pasian eite in kamciam i bawlpih thuciam thak a kua? Jesu Khrist ahi ve. Amen. Eite Pasian amah bek ahi ve. Praise the Lord. Eite in Jesu lo to dang Pasian dang nei lo hi hang. A nungta sihna pana thokik, a nungta tawntung, tua Jesu, Alpha le Omega, a patna le tawpna, eite Pasian tua Jesu Khrist khat bek nei hi hang. Amen. Praise the Lord. Amaute Pasian ka hi ding hi ci. Pasian Abraham kiangah nang le nang khit ciangah na suan na khakte in zong ka thuciamna zuih ding uh, nong thukim ding uh hi. Nong thukim ding uh ahi hi. A tomin gen to leng tua panin Pasian bang kamciam pia, ama thuciamna tungtawn vunatna ding thu pia hi ve. Sarah zong a min bang, Sarai panin bang a khel, Sarah a khel ahi ve. A neu 15na bang ci, na zi Sarai ahih leh ama min Sarai na ci nawn kei ding a, ama min Sarah na ci ding hi. Amah thupha ka pia ding a, amah tawh tapa khat kong pia ding hi. Amah thupha ka pia ding a, amah in minamte nu hi ding hi. Mihingte kumpite ama sung pan hong piangkhia ding hi ci. Tua hi ciangin, tua ciangin Abraham mai kunsukin nui a, amah in amah mah tungah kum 100 a pha pasal khat in ta nei ding ahi hiam? Kum 90 pha Sarah in ta nei ding ahi hiam? Kici hi. Abraham in Pasian kiangah Ishmael hong nungtasak peuh lecin ci hi. Pasian in hi lo hi. Na zi Sarai in nang adingin tapa khat nei ding a, ama min Isaac na ci ding hi. Ama khit cianga a suan a khakte adingin tawntung thuciamna dingin ka thuciamna amah tawh ka kipsak ding hi. Ishmael adingin, Ishmael zong Pasian thupha pia maw tawh. Ahi zong ama thuciamna kua tungtawn pan? Isaac. Amah Sarah le, Abraham le Sarah tungtawn pana a neih ngiat tawh thuciamna a bawl ahi ve. Praise the Lord. Amen. Tua man nang le kei pen tuninah sila ta hi lo hi ve. Paul in a gen mah bang, eite pen sila ta hi lo hang a, ta taktak. Maw tawh, Jerusalem a lianzaw ci mah, Sarah, Abraham tawh Pasian kamciam, Isaac tungtawn pana kamciam a gen nuam ahi ve. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Tua manin bang ci? Pasian in bang thu pia hiam cih leh, Ishmael zong Pasian minam lian khat a bawl. A yan kum kik tu hun ciang Sarah sung panin nang ading hong suak ding Isaac tawh ka thuciamna ka kipsak ding hi ci. Amah tawh a kiho a man khit ciangin Abraham kiang panin Pasian paikhia to hi. Tua ciang Abraham in a tapa Ishmael le ama sum tawh a lei hi, hitaleh ama innsung suak hitaleh sila khempeuh ama sunga om mite lak panin pasal khempeuh samin Pasian in ama tungah a gensa bangin mataw. Pasian in bang ci hiam, a neu 13na, na inn sunga suak hitaleh, na sum tawh a kileipa hitaleh, vun ki-at tuak ding hi. Tua ahih ciangin tawntung thuciamna ahi keima thuciamna in nomau satak tungah om ding hi. Ama vun dawn a ki-at lo, vun a ki-at lo pasal peuhmah ama mite kiang panin kihem, kikhenkhia ding hi. Amah in keima thuciamna palsat hi ci hi. Pasian i thuciamna bang vun at ahi ve, vun atna. Pasian tua ding thu pia. Abraham zong vun ki-at ahi ve. Ishmael, a tapa Ishmael le a nei a lei sila khempeuh ama innsung panin Pasian in pasal khem, Abraham in vun at ahi ve. Tua ni mah in Abraham le a tapa Ishmael a vun a ki-at hi. Ama innsunga pasal khempeuh innsung suak hitaleh gamdang mite tung pan a sum tawh a lei mite hitaleh amah tawh a vun uh a ki-at khawm. Abraham zong kum tam mahmah taleh Pasian thu piak zui pai in, mang pai in, a vun ki-at pai ve. Tua pasal khempeuh Pasian thupiak bang vun ki-at, a zui lo peuhmah kithat ding. Tuni ute naute gen nop in bang, Pasian in amah eite Pasian ahih theihna dingin amah tawh thuciamna a bawl taktak. A nungta Pasian thuciam a bawl. Tuni dongin ah tua thuciam lui a zang lai, vun atna cihte a kizui lai ahi ve. Pasian in kamciam a bawl laitakin leitungah amah bek ahi ve. Pasian in koppih, kipawlpih cih nei lo. Thupha piak laitakin Abraham amah bekin a piak ahi ve. Tuni-in ah Abraham tungtawna kamciamna, Abraham khang pan a ban a ban Pasian thuciamna bang, tua thuciamna in bang a thupi ah ute naute, Abraham Pasian eite Pasian ahi hi. Abraham Pasian, Abraham tawh bang kamciam bawl, nang Pasian ka hi ding, nang bek hi lo, na suan na khak khang tawntung a ding kei note Pasian ka hih theihna dingah thuciam a bawl hi ve. Tuni nang le kei in zong ute naute thuciam bawl hi hang. Jesu tawh thuciam bawl hi hang. Tua man tua thuciamna in bang, Jesu in eite a ding i Gumpa, i Honpa, i Topa i cih i sanna, i thuciamna taktak ahi hi. Amen. Praise the Lord. Tua man ute naute, Pasian in leitungah ama min a kitheihna dingin, ama man taktak ahihna a um taktak Abraham tawh kamciam a na bawl mah bangin, Pasian in Abraham in a upna tungtawnin midikin na sanga, Pasian in Abraham thupha na pia hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Tua in Pasian, Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, eite Pasian, tua Pasian thupha a pia, kamciam a bawlpa pen i Pasian, mi banga hong piang tua Jesu Khrist ahi hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua man tuni-in ah Abraham tawh kamciamna bawl, tuni-in hih ciang i gen dingah, maikalah Abraham khit ciang a tapa Isaac tawh bawl, Isaac khit ciang Jacob tawh bawl. Tua bangin a banbanin thuciam lui-ah Pasian i nasepna, Pasian i kamciamnate i gen to dingah, tuni-in ute naute, a pongin, a huamkimin ah Pasian in bang hang thuciam lui-ah hih bangin kamciam a bawlna thu a thupi in ah ute naute, Pasian taktak kua hiam cih leitung mite in thei loin, milim suangtum, Pasian ahi lote um loin, um in, bia in, um in, um loin a om laitakin, Abraham in Pasian a upna tungtawn Pasian in amah kitheihna dingin, Pasian in amah a na teelna thu tuni-in ah eite Pasian, i biak Pasian, Abraham Pasian, mi banga hong piang tua Jesu Khrist, eite tawh thuciam a bawl tuni dongin, tua thuciam luite i zuih zawh loh manin thuciam thakah nang le kei in Pasian tawh thuciam a bawlte hi hang. Praise the Lord. Amen. Tua dia telsiam mimal kim khat ciat thupha hong pia hen. Topan i gen khempeuh, i tanciam mimal kim khat ciat a za ngai mi Topan thupha hong pia hen. I gen khempeuh Topan minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Tua Pasian kamciam a bawl keimah kici pa Jehovah, eite Pasian, tua Jesu ni banga hong piang, tua i Topa Jesu Khrist nang le kei tawh kamciam bawlte ahih manin, tua i Topa Jesu khatvei pahtawi khawm, i vekpi in dingto khawm, ki-apna nei in Topa tawh i hunte zawh bawl hi ding. Halleluiah, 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 praise the Lord. Topa lungdam ung. A khang a khang in tuni Topa na tate, nangmah nungta tawntung Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, kote kong biak uh Topa, o Sinai pan a kote a nungta tawntung Topa Jesu, na sisan tawh kote hong kamciam nang, o min khempeuh sangah min lian zaw Topa, na min kong pahtawi uh hi. Na min kong liansak uh hi. Tuni Topa, o Topa, kiciamna a tuamtuam in Topa na bawl ka pupi Abraham uh banga hongte, Abraham suan le khak, o na kamciamte nangman kote nungah na sepna lamdangte, o nong muhsak a nong lah manin na tungah o Topa, tuni ka gen thute Topa, hih na kamciam Abraham tungah na kamciamte Topa, mi kim in Topa, ka u ka nau, o Topa, ka u ka nau, leitung mite na Topa, nangmah, o na kamciam thuphate a luah mi a ngah ngiat in Topa, na tate na hehpihna hong tungsak ngiat ta hi. Tuni ka gen uh thute na kammalte telsiamna, nangmah lamah kilamdanna khantohna, o nangmah sungah ka upna uh zung thuk khakna, nangmah a thuk zaw a zai zaw kong telsiam, kong muhsiam nong sak in ci in. Hunte Topa pat pan a zang tawp dong nong zawhpih nong tonpih nong makaihna-te nuam in na min siangtho panin lungdam kong Topa, ka hihna khempeuhte Topa na minthanna na gamzaihna hong sak in ci. Tuni in ka lungsim, ka kha, ka nuntakna, ka pumpi, ka vekpi, ka hihna, ka pil ka siamna, ka hatna khempeuhte Topa nangmah kiang kong ap uh hi. Nang a hi ung Topa, tuni in na tate a nangmah in thupha a siangtho a namtun sang thupha nong pia ding lungdam kong, Jesu Khrist na min suangin na khut sungah ap in lungdam kong ki-ap uh hi. Amen, amen, amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen, amen.